Nöö hën baka u di dë, hën de kumutu a Kayafasi. Hën de tja Masa Jesesi go a di kuutu osu u dee low më sëmbë dee ta tii di köndë. Naandë wan gaama de kai Pilati ta dë, di dee low më lanti buta ta tii di köndë. Nöö di yuu dë a bi dë mamate biten, nöö a biti möön di Pasika o kai. Nöö fëën mbei dee hediman u Dju ansa go a di kuutu osu bi gaandë wosu u dee Dju. Nöö de an kë poi di tina taa de go a wan wosu na u Dju sëmbë, biga de kë hoi de seei limbolimbo u de sanya di daka. Fëën mbei gaama Pilati musu ko a de a döö. Nöö di a ko dow, hën a hakisi de taa: Wë un hogi di sëmbë aki du mbei un tjëën ko a mi aki? Nöö hën de piki ën taa: Hɔn, nönö, wë di sondi dë andë u hakisi. Wë biga ee an bi dë wan sëmbë di ta du hogi. Nöö u abi o tjëën ko da jaki. Nöö hën di gaama taa: Sö nö, wë nöö di a dë sö kaa, nöö mbei unu seei tëën tja go kuutu u dee wëti fuunu. Nöö hën de piki ën taa: Wë nönö, wa sa kuutu ën ee, biga un dee low më lanti an ta da u pasi u kii sëmbë. Nöö di soni mbei a musu pasa sö, biga Masa Jesesi bi pindja de kaa taa de an o kii ën kumafa dee Dju sëmbë ta kii sëmbë. Hën mbei de bi musu tjëën go da di low më gaama fu hën musu mandëën go kii. Nöö hën Pilati toona go a di kuutu osu, hën a kai Masa Jesesi ko nëën, hën a hakisi ën taa: Wë nöö i da di könu u dee Dju sëmbë tuu nö, kumafa de taki taa i taki? Hën a piki ën taa: Wë fa i ta hakisi mi aki, na un fasi i ta mëni ën? A di fasi i seei ta mëni u könu, naa a di fasi dee Dju ta mëni ën? Hën gaama taa: Hɔn, ambë, mi da Dju nö, unfa mi sa mëni ën a Dju fasi? Na dee sëmbë fii seei ku dee gaan begiman fii tjai ko aki nö. Nöö hën mi ko hakisi i, andi da di sondi i du mbei de tjai ko aki. Hën a piki ën taa: Wë de taa mi ta mbei mi seei könu. Wë ma di könu tii u mi, an de wan tii kuma di u dee sëmbë u di goon liba aki ee, biga ee a bi dë sö, nöö dee futu boi u mi bi o hopo heepi mi feti fu dee Dju hediman an bi musu kisi mi tja ko aki. Ma nöö di tii u mi na a di goon liba aki a kumutu ee. Nöö hën gaama piki ën taa: Sö, wë nöö hën da i ta piki taa i dë könu. Hën Masa Jesesi taa: Awa, mi da wan könu tuu, jaa leti a di dë, ma boiti di dë. Di soni mbei de paai mi ko a di goon liba aki, fu mi sa lei sëmbë andi da tuu ku andi da ganya. Nöö hibi wan sëmbë di kë jei tuutuu sondi, nöö a o haika andi mi ta fan. Nöö hën di gaama taa: Ambë tjika u sabi andi da di tuu. Nöö fa de fan naandë, nöö hën gaama Pilati toona go a döö a dee hediman u Dju ala, hën a taa: Wë mi suku föutu a di womi te mi wei, m'a feni soni nëën möön sö u mi musu kuutu ën. Ma nöö un sabi nö, un bi gwenti fu te Pasika kai, nöö mi lusu wan sëmbë di de a dungoosu da unu. Nöö unfa fëën un mëni, un kë mi lusu di könu fuunu aki da unu nö? Nöö fa a fan dë, nöö hën de tuu kai wolo taa: Ambë, nëën i musu lusu ee? Balabasi hën fii lusu. Balabasi hën fii lusu. Balabasi hën fii lusu. Balabasi hën fii lusu. Nöö di Balabasi dë, a bi de a dungoosu, fu di a bi dë wan sëmbë ta tja toobi ko a di köndë.